Welcome to English learning. ଆଜି ଆମେ କରିବା ଡେଲି ୟୁଜ୍ ଇଂଲିଶ ସେଣ୍ଟେନ୍ସରେ ଆଉ କିଛି ନୂଆ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ। ଏହା ପୂର୍ବରୁ please like, share and subscribe to my channel. ତୁମେ ଅଧିକ ନ କହିବା ଭଲ। You better not say too much. You better not say too much. ତୁମର ଏଠାରୁ ଚାଲିଯିବା ଭଲ। You better get out of here. You better get out of here. ଯଦି ତୁମେ ତାଙ୍କୁ କିଛି ନ କୁହ, ତେବେ ଏହା ତୁମ ପାଇଁ ଭଲ। It's better for you if you don't tell him anything. It's better for you if you don't tell him anything. ଏଠାରୁ ଚାଲିଯାଅ, ନହେଲେ ମୋ ଠାରୁ ଖରାପ କେହି ହେବେନି। Get out of here, or else no one will be worse than me. Get out of here, or else no one will be worse than me. ସିଏ ମୋତେ ଧୋକା ଦେଇଛି। He has cheated me. He has cheated me. ତୁମକୁ ଶାନ୍ତ ରହିବାକୁ ପଡ଼ିବ। You have to remain calm. You have to remain calm. ମୁଁ ମୋର ଲୁହକୁ ରୋକିପାରିଲି ନାହିଁ। I couldn't hold weeping. I couldn't hold weeping. ତାଙ୍କୁ କିଏ ଅଟକାଇବ? Who will stop him? Who will stop him? ମୁଁ ମୋ ହସକୁ ରୋକିପାରିଲି ନାହିଁ। I couldn't hold laughing. I couldn't hold laughing. ମୋତେ ତାଙ୍କ ଘରକୁ ଯିବାକୁ ପଡ଼ୁଥିଲା। I had to go to his house. I had to go to his house. କ'ଣ ତୁମେ ତାଙ୍କୁ ଡରୁଛ କି? Are you scared of him? Are you scared of him? ମୋତେ ତାଙ୍କୁ ଦେଖି ଡର ଲାଗୁଛି। I am scared to see him. I am scared to see him. ଅନ୍ଧାର ହେଇଗଲାଣି, ଲାଇଟ୍ ଜଳେଇ ଦିଅ। It is getting dark. Turn on the lights. It is getting dark. Turn on the lights. ମୋତେ କିଛି ଦେଖାଯାଉନି। I କାଣ୍ଟ C anything. I କାଣ୍ଟ C anything. ମୋ ଚଷମା କେଉଁଠି ଅଛି? Where are my glasses? Where are my glasses? କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ମୋ ଚଷମା କେଉଁଠି ଅଛି? Can you tell me where my glasses are? Can you tell me where my glasses are? ଏହା ଟେବୁଲ ଉପରେ ଥିଲା। It was on the table. It was on the table.